السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Te añárar Unity gurupor zedún de asé, udúnor báiyain ól asó, beggúnor añár torfóttu salam. Acá gorí de beggún bála asó bóliyoré, Allah taala beggúnoré sehétot, umoror, háyator mazé beci beci borkot douk. Allah taala de asé hár muckilattú hefazot gorouk. Te alhamdulillah, te Allah taala añáre de asé sehétot afiyotor sáte dur raikké, alhamdulillah, ala kulli hal. Allah taala háyator sáte háyat baki rakíye beci beci dinor hédmot, Allah dinor hédmot gorí fari fán, Allah beggún dua goríba. Baki aziya ekkán beci añárálla beci ekkán perecanir din. Añárar ekkán de asé, beci de asé, nam hoó boyan gorí no fari de héndilla halator de asé, añárar ekkán de asé, hádesa ekkán de pec aiccé. Añára beggúne fúnodde óibo, añárar Alhaj Moulana Kari Al Muhaddes Ershad Hussain sáb rahimahullah, nawwarallahu markadahu, Allah taala íbar kobororé nure rahamolla munawwar gorí douk. Allah taala íbaré Jannatul Ferdusor mazé zaga nosib gorouk. Te hotá edde no ói fán ói giyé goi, perecani añárar ekkán de asé beci, beci uggúa tariki coksiyot íba. Te báiyain, duniyar mazé manúic beggún eddilla no. Añárar cokol surote eddilla óileyo, maincór hákikot hísabe manúic beca beci bec kom. Hozorot Cáh Abdul Aziz Muhaddes Dehlovi rahmatullah alaih formadde, hóde añí bec kom, bec kom dekí, hóde duniyar mazé hár cizor mazé bec kom dekí, hóde manúic loi manúic loi bec kom de, endilla bec kom honikka no dekí. Eggúa maincór loi 1000 maincór loi ore bec kom. Eggúa manúic 1000 maincór ttu bout beci dami kimoti. Héndilla tariki manúic ókkolor bútottun aziya añárar Kari Ershad sáb rahmatullahi alaih rahmatan wasi'a, Allah taala tar kobororé nur rahmolla munawwar gorí douk. Allah taala Munkar Nakiror sual ma asan gorouk. Te aziya de asé íba añárattun duniyaittun de asé añáráre cúçiyóre duniyaittun zargói, giyé goi. Te manúic íba coksiyot, muhaddes sáb, kari sáb, haji sáb, moloi sáb, tamam sefat ókkolor jame. Modina Córif mazé bout bosór hédmot goijjé. Héndilla beca beci de asé, dinor muktalif zaga ókkolor mazé, Rengunor mazé, héndilla, Modina Córifor mazé, tar bade añárar decór mazé, Udumor mazé yó, hóde añár fúañti, añí yó íbar fúañti, 18 bosór mula añárar Udumor madrasar mazé hédmot goijjí. Te manúic beca beci íbar de tarifottún uggúa balator manúic. Íbare añárar alfaz nái, íbar tarif gorá za de goríbolla, héndilla uggúa manúic. Te beci jame ul ausaf, tamam sefat ókkol íbar bútore asé de héndilla uggúa manúic. Te hono aib sára, hásot sára, hono ekkán de asé, kibir sára manúic óilde, e manúic íba. Aziya añárattun de asé duniyaittú gilgói. Etodin íbare damat borkatum hoó foitto, ehón rahmatullah alaihi hoó forer. Te yar fore manúic íbar ki tarikh óriyo zani lon sa, íba Diyobonor madrasar mazé 6 bosór foijjonto talim diye, talim hásil goijjé. Hozorot Caikhul Arob Al Azom Moulana Modini Soiyod Husein Ahmod Modini rahmatullah alaihir cágirid. Te Diyobonor mazé 6 bosór talim hásil goríyore elmo tojwidor mazé yó keraator sonod loiyore saba ya acarar de asé sonod hásil goríyore íba karir de asé monsofor mazé foóñijje. Tar bade yar fore decót aiyóre íbaye hádisor tofsiror bout bosór hédmot goijjé. Yar fore añárar ekkán decór tarikhi hásiyotiyo beci yad gorá za de uggúa manúic. Añárar ekkán Rohingyar itihas, Rohingyar histori, tarikor mazé íbar namzad gorá zade manúic.